sakali dia teh ajan sampai sombong tuh nak rancak kalau wak sombong akhirnya wak tak kangkang. Pandai manurun manjon mandaki kemalaleh kudu nande pasangan batanyolah kabaunan kapadati jauh kok lai parantian kampuang kasawah mahelo bahaja pai marantau mairi padati kironyo baku kabar wajo tiga hiduang dak lapeh dari tali. Hello dan hello Allah dan hello bumbuanglah habis deh mama kanai palacu cubo tak cubo Allah dan kau desamu sajo dapet makan panyambuang hidup onde malang nasibnya kabau padati iya nasib bak jando kabau padati.
denai malawan mande suratan tangan mambau untuang lapeh di mande bujang tabuang lielah bulan di kok takana usah membuang lama ka urang di kampung pamilih bana loko malah kironyo tak sangkui bujang di rantau dek di kampung malah pehau mande janyo den mande ampun den pintu kabundokan bukan den lupo pituah mande suratan tangan mama untuang lapeh di mande bujang tabuang liye labuhan jiko takana usah membuang lama ka urang di kampung pamilih bana mudah-mudahan lape juo di